Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu ada di sini yuk. Emang apaan? Ini kan rumah Ayu. Oh, nginep. Wah, ini rumah Ayu. Rumah Ayu sama rumah Cing Lela. Encang yang ngapain datang kemari? Nani, Nani mana nih? Nah, ini Cang, ini rumah. Terus malam ini lu mau tidur di mana? Gue ngikut lo aja deh. Kalau ikut gua, malam ini kita tidur di depan rolling door. Oh, nggak mau. Enak. Kita bangun pagi tuh tepat karena bangunnya tuh bareng toko buka. Ya udah deh, apa boleh buat. Lagi pula kan, gue kan ikut lo. Masa gue ngatur-ngatur? Kenapa? Luna. Ayo, kamu ikut Papa sekarang. Pak, lepasin Luna, Pak. Luna tuh nggak tahan di rumah lagi, Pak. Luna tuh selalu keinget sama Kak Bima. Papa ngerti gimana perasaan kamu. Tapi gimana Papa bisa biarin kamu di tengah jalan seperti ini luntang-lantung? Ayo ikut Papa pulang. Lepasin Luna, Pak. Bukannya mau ikut campur, Om. Tapi mungkin ada baiknya biarin si Luna nenangin diri dulu. Nanti kalau udah baikan, Jaya antar ke rumah deh, Om. Kamu itu tahu apa? Orang luar mau ikut campur urusan saya dengan anak saya. Ayo kita pulang, Luna. Ayo. Masuk. Mulai sekarang, kamu harus berhenti mendekati dia. Jauhi Luna. Nat, apa kabar kamu? Aku janji, Nat, aku akan bikin hidup Ayu sama Andre menderita. Aku nggak mau Ayu sama Andre hidup bahagia, Nat, setelah apa yang udah lakuin ke kamu. Malam Tante. Malam, malam. Gimana Tante kabarnya? Baik? Baik. Tante, aku tadi pagi baru aja sampai dari London. Aku tuh udah kayak udah berasa kangen sama Tante juga, sama Nadia. Nadianya ada? Nat? Tante? Tante kenapa? Nadia. Nadia udah nggak ada lah. Nadia meninggal. Nadia bunuh. Tante, siapa yang tega ngelakuin itu? Siapa, Tan? Orang yang selalu tidak suka sama Nadia. Andre dan Ayu. Lang, kamu di mana sih? Balik dari London malah nggak ada kabar. Pulang dong. Mama papa nungguin kamu. Kakak juga kangen nggak ada teman berantem. Kakak kirim alamat rumah baru kita. Please, kamu pulang ya. Kak Rado cuma bisa ngalangin niat gue doang. Gue gak akan balik, Kak, sebelum dendam gue terbalas. Gimana kalau misalnya gue terima makannya sebagai ucapan terima kasih? Gak usah udah, Ayu ikhlas. Pas lu takut gara-gara mau gue culik kan? Enggak, lagi juga siapa yang mau diculik udah gede gini. Bentar doang. Tuh, di depan ada resto yang lumayan enak dan rame juga tempatnya. Pokoknya aman deh ya. Nah, ini ada banyak menu, kamu bisa pesan apa aja terserah. Oh iya, tapi ngomong-ngomong nih, lu yang bayar kan? Iyalah. Masih gue tega ngerjain lo. Ini juga baru dan semoga Bapak suka dengan hasil yang baru. Mau yang mana nih? Ini yang recommended sellernya kayaknya yang ini deh. Wah, makasih banyak, Pak. Ya. Gimana coba beli dulu. Boleh banyak berarti nih. Boleh, boleh. Oh, iya. Baik bener lu sama gue. Ayu, Andre? Kok bisa pas banget ada di sini? Iya, pas banget kebetulan. Sama siapa? Elang nih, kenalin Andre, tunangan Ayu. Oh iya. Halo. Iya, Elang. Elang tadi dompetnya jatuh terus Ayu. Ya, dan akhirnya Ayu gue ajak makan di sini. Memang awalnya Ayu itu sempat nolak. Tapi setelah gue kasih pengertian, akhirnya dia mau. Karena ini hanya bentuk rasa terima kasih gue aja karena dia udah balikin tulus dompet gue. Dan gue harap lu bisa mengerti ya. Atau, pokoknya seperti itu deh. Gue ngerti kok. Makasih udah berbaik hati ngajakin tunangan gue makan. Tapi buat gue sih kayaknya ngucapin terima kasih nggak harus ngajak makan. Yaudah yuk. Ayo makan sama Andre aja yuk. Oh iya deh. Iya deh. Ya. Duluan ya. Makasih ajakannya. Oke. Makasih ya. Ya, dah, ketemu lagi. Hei Indre. Mas Rado, apa kabar Mas? Sehat, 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 sehat. Gimana Mas? Udah selesai beres-beres pindahan rumahnya? Alhamdulillah udah selesai. BTW kemarin makasih ya udah dibantuin. Sama-sama Mas. Ini rapi banget, mau kemana Mas? Itulah, gue mau jemput impian gue dong. Weh, alhamdulillah. Yaudah, yaudah. Ya udah kalau gitu hati-hati kerjanya ya. Siap Mas. Oke. Hati-hati juga di jalan ya. Siap. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu ada di sini yuk. Emang apaan? Ini kan rumah Ayu. Oh, nginep. Wah, ini rumah Ayu. Rumah Ayu sama rumah Cing Lela. Encang yang ngapain datang kemari? Nani mana nih? Nani? Cang, ini rumah Ayu. Kagak ada Nani di sini. Nani kagak ada. Ya udah diam-diam sini ya. Ular keket, ngapain lu kesini? Ngapain gua tanya? Gua tahu lu ngeliatin gua ngusul melulu. Gue ngikutin lu, kagak salah. Aduh. Yang ada juga dia datang kemari ya yuk. Elah. Lu bagaimana sih pikiran lu? Emang nggak boleh gua kawin sama si Nani? Kalau gue masih demen sama lu, gue kagak tinggalin lu. Capek gue ngomong sama lu, gaok-gaokan dulu kayak di hutan. Emberan. Nah, kalau begitu gua setuju. Ngapain? Ayo. Sampai juga yang mau balik sama lu ya Allah. Yaudah, ayo berangkat kerja dulu ya. Iya, kerja dulu ya. Assalamualaikum. Romani mau berangkat lu? Dari tadi juga dia ngomong mau berangkat. Ribet lu. Iya. Cari sama kantong semen lelepin. Dia mau berangkat, Lela. Lu nya budeg sih. Pergi lu jangan hahaha. Ini rumahnya Somat. Pergi. Oke dah. Daripada lu pusing mendingan gua tinggal dah. Lu pergi nggak? Lu pergi nggak? Pergi. Awas lu nyusul lagi. Amit-amit dia bang bayi. So kecakepan. Ih, enak aja dikata gue. Ngudak-ngudak dia. Gak janji.